Þetta er minn trein í dag, við erum verið að taka svolítið á að hann ekkert að vinna og ég sagði alveg í dag að það var eitthvað svona sem einhver aðrir að segja eða svona þau eru að koma með sjónum í einhver annara og þurfa að hérna, taka skellin eða þessu dotti líka Leo, Stefania, I love it too. I'm so confused. Líka ótrúlega, þetta að vera að taka þáir svona og bara allir sem við standaði næst svona snúa við í bakinu, ég vil taka það út af Facebook og hugsa þetta hans. Að þú myndi komast að einhverju svona svakalegu sem að væri að skerða lífgæði okkur og bara nokkuð svona svindl bara og það þurfa allir að vita þetta og þegar enginn vill sýna þessu athygli eða tilönd að vera mikilvægt vill en ég veit að það var einhver ástæð fyrir því en ég geti svona sett ykkur í mín spor að vera búin að vera með þetta hérna og enginn í enn einu, ég horf ekkert á þessu mynd og ég veit ekkert um hvað þetta, hvað það tala um þetta og bara svona ég að tala um að kona þegar ég elska, hún fór frá mér og seldi íbúða mér og gera þetta neða, það mér alveg saman og Siggi að fara í ammali bara til að segja því þar og hringja í mig og segja mig já, hún tala um eitthvað meira í gangi á þeim en það var alveg greinilegt og þau eru bara saman og ég bara ég bara eiginlega vissi þetta væri lígi sem hann sagði mér þetta það ég hef alltaf fundið það hann hefur aldrei sagt mér þetta hafa verið lígi og mér er það líka svolítið óþægilegt hann hefur hringt í mig sérstaklega til þess að segja það að það var greinilega einhver ást og bara þau hefur verið svo rosalega sætt saman Sigríður og Jói En ég fann að þú verður að láta Sigri vera en ég veit ekki hvernig þetta er fyrir hún eitthvað við ræðum þetta einstum hann en ég hérna, er ekki alveg búinn að skilja þetta og svona á ég erfna að umgangu Sigga en ég er ekki búinn að skilja þetta því að ég veit að hann er algjör gull af manni og
nema að hafa verið eitthvað bara ást Jóa og Sigri einhverju tímabili og ég bara ekki vilja vita eitthvað. Ja, þá var eiginlega allt þetta hérna bara byrkt á svona, já. Eða það var ekki mitt, ég veit það. Ég ætla ekki að vera að velta mér upp úr því eða hvað Siggi sagði en það alltaf einhvern veginn. Hann var ekkert að hringja og segja þetta, við vorum ekkert að rífa þetta, við vorum bara að tala saman og það hann segir þetta sko, ég hef það. Já, líka náttúrulega Doddi, þú erum svo ógæslega, þú farið að hún vilja aldrei og ég var bara að fára því, ég bara. Það var ekki síma, bara, en hvernig, og Bubba líka. Já, allir neist til að gera eitthvað. Ég svona fár að spáði á hann, sko, ef maður fæðist aftur. Og ef maður fæðist virkilega svona fallaður. Og líður ekki vel. Ég er ekkert að fá mikið út í deginu. Er það ekki bara betra að fara og ég geti alltaf ekki sagt að þú fæðist aftur en mér tegningin allt bara segir mér það. Þetta ekki fyrsta lífi sem ég lifi þetta. Ég sé gymsa. Og ég held að já, þú veist, mér finnst það bara svo lógist eitthvað. Það séu svona sálir sem að yfirgefi líkamann þegar þú útdeyrð. 21 grams. Og hérna. Hann ég að kannski var þetta hjá Árna. Kannski var þetta Ég veist, ég svona sá það allt í ná. Það margir búin að deyja bara svona út bara að fólk sem átti ekkert skilja deginni en svo komum hún að það sem var drefinu í sýttum eða vikurinni kannski þurfti hún bara að fara eða hún bara komin á næsta stig ég veit samt að þetta engin tilvíðin. Mm-hmm.